Lakha 26 Duarbagori constituency Diring polling station keparlo thanglong arat aphan tame JJM scheme pen ahem ahem kejun alang longnangji pusi sorkar pen piponlo. Bonta me keklem kesai oi pen ajok thanglong arat atum lang junthu longledet. Lasonsi Bharatiya Janata Party India along nangcharidet pen keduk kelak aphan eson pen eson scheme piponlo. Laso along Prime Minister Narendra Modi tame asontin scheme along punon sodak pen lamthe isi paklangponlo. Na khaunga, na khane dunga pu alam. Lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council along tame BJP nangcharidet pen eson pen eson scheme fund keduk kelak arat aphan nangpalelo. Laso along Duarbagori MAC constituency keparlo Diring polling thanglong arat aphan tame kejun alang kasiksak theklongsi JJM scheme piponlo. Bonsitame ningkan isi mate 1 year plengdet aphi tame laso alang kejun longledet ajok rong arat atum ning kangsamse chepaklangpon. Lapen alang abang rong nanglele angko anujok mate pillar klerplap asonsi thekponlong. Tangte laso along matlo adai ke. Prime Minister Modi kaningje alamthe asonsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang tame JJM scheme pen sodak alam pangdakpontanglo. Jongsi JJM scheme pen natne rong tangtedet mate keklem nangji ateng pen klemponpe pulote keklemvek a-contractor aphan sodak pen ingsaiponji pu alam tame mei meeting along pangdakpon. Lasi non laso JJM scheme keklem abangphu mate contractor Munus Gatani aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Richard Tokbi atum pi akangsai tong piponpone mo aporsi thekponlongpo. News report, Karbi Anglong Live.